N baadiŋolu, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N na soomanda Alkuraanoo la kacaa, n ka naa wo le futandi ali ma, insha Allah subhanahu wa taala. A ka bonko ɲiŋ luŋo meŋ tambita teŋ, n na kacaa keta tankoo ɲinoo la, Maariyo la semboo to Alkuraana karaŋo kamma, wo kamma la karannaa ye a fo la nuŋ, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wo kamma la bii luŋo, bismillahi rahmani rahim keeɲaa, n lafita wo le samba naŋ na domandiŋ, niŋ baadiŋolu fo n si nafaa soto noo jee. Kiilaa la saahiboolu, sallallahu alayhi wa sallam, wa ridwanullahi alayhim, kabiriŋ i be Alkuraanoo safee la, i ye a foloo niŋ bismillahi rahmani rahim. A safeeroo i ye a foloo niŋ wo la. Soora wo soora i ye a foloo niŋ bismillahi rahmani rahim. Kabiriŋ Suratul Fatiha, ka naa fo Suratu Annas. Soora kiliŋ dammaa le maŋ bismillahi rahmani rahim soto. Wo lem Suratu Tawba, براءة من الله ورسوله. Wo kamma la, bismillahi rahmani rahim, a keta kanu feŋ ti, misilimoo si a naati, misilimoo si a fo a la kumakaŋolu la foloo dulaa to, a la keebaaroolu la foloo dulaa to, baara wo baara keta baara kendoo ti. Kumakaŋ wo kumakaŋ keta kuma kendoo ti, niŋ i be a dati la, i si a fo ko bismillahi rahmani rahim. Baara wo baara keta baara ɲiimaa ti, a foloo dulaa misilimoo si a fo bismillahi rahmani rahim. Kaatu Ala la kiilaa la ye a banke sallallahu alayhi wa sallam, a ko, كل أمر لا يبدأ فيه ببسم الله الرحمن الرحيم فهو أجذم. Kuu wo kuu misilimoo ye a foloo, a maŋ a foloo niŋ Mansa Tallaa too la, bismillah, a ko wo kuwo si ke noo ko a la barakoo be kuntu la le. Wo lem ɲiŋ ti ko a te timma la kuu, waranto hani niŋ a timmata, Mansa Tallaa be barakoo bondi la jee. Wo kamma la bismillahi rahmani rahim, i ye a kanu sariyaŋo kono, misilimoo la salijii muta dulaa a si a fo, janniŋ a be kuu ke la. في أول الوضوء. Kaatu kiilaa le ye a fo, a ko, salijii te keeriŋ misilimoo ye meŋ maŋ a fo ko bismillah, tumoo meŋ na a be a dati la. Imaamu Malik radiyallahu taala anhu, ate ye a waajibiyandi le, a ye a ke waajiboo ti, aniŋ lonnaa koteŋolu, ko niŋ misilimoo be kanna tayiroo la, feŋ na meŋ a lafita a domo la, a ɲanta a fo la bismillah, niŋ a tara a ye a semboo soto, a maŋ ke mummunee ti, kuuraŋo maŋ a batandi, a maŋ ɲina a la, woto a waajibiyaata le. Ate ye a je wo le ɲaama. Lonnaa koteŋolu wolu ye a je ko sunnoo lem, al Imaamu Shafii a be wolu kono. Wo kamma la bismillahi rahmani rahim, kanu feŋ nem sariyaŋo kono, tumoo meŋ na misilimoo pareeta domoroo la, janniŋ i be i buloo yoora la, i si a fo bismillah. Niŋ i be duŋ na misiroo kono, bismillah. Niŋ i be duŋ na i la koridaa kono, bismillah. I la dookuu dulaa, bismillah. Niŋ i be duŋ na motoo kono, waranto kuluŋo, bismillah. Feŋ wo feŋ daal keta baara kendoo ti, kumakaŋ kendoo, i si foloo niŋ bismillah. Hani i la musoo laaraŋo kaŋ, i ɲanta le i ye Mansa Tallaa too fo jee. Kiilaa le ye a fo, sallallahu alayhi wa sallam, ate le ko, لو أن أحدكم إذا أراد أن يأتي أهله قال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا، فإنه إن يقدر بينهما ولد لم يضره الشيطان أبدا. Kiilaa ye a banke a ko, niŋ a tara nuŋ alitolu misilimoolu, kiliŋ pareeta a niŋ a la futuu musoo ye laa, kabiriŋ i be laaraŋo kaŋ, a naata a fo bismillah, Maariyo, Ala maŋ ye n jenkendi seytaanoo la. Ye n harijee feŋ wo feŋ na, Ala maŋ ye seytaanoo jenkendi wo la, a kana a maanoo. A ko wo futuwo niŋ Ala ye diŋo laɲini jee, seytaanoo nene te semboo soto la ka a toora. لم يضره الشيطان. Woto bismillahi, feŋ ne miŋ ye a loŋ ko, Alkuraanoo dammaa nte, bari keebaaroolu, kuu kendoolu, aniŋ kuma ɲiimaalu bee, Misilimoo si a foloo niŋ bismillahi rahmani rahim. Ala too le meŋ semboo warata baake. Sayitaanoo maŋ haaɲi a la, a ka bori a la le. Sayitaanoo maŋ haaɲi a la, a ka bori a la le. Kiilaa ye a bankee sallallahu alaihi wasallam, a ko, moo fula le sayitaanoo le benta nuŋ. Doo la sayitaanoo be nunkuriŋ, a be waraliŋ. Doo be lanfuriŋ, hani foɲoo ye a fee, a ka lafi le boyi la. Meŋ na sayitaanoo be lanfuriŋ, wo ko a ye ko, bari ite, i ye maakoyiroo soto baake. I bala jaatoo be nunkuriŋ, i ye semboo soto. A ko a ye ko, i ye a loŋ muŋ ne ye wo saabu? A ko a ye ko, aa. A ko a ye ko nte niŋ moo le be kafuriŋ miŋ ye a loŋ ko, niŋ a be jiyo miŋ na, a buka a fo bisimilla, i si a je nte fanaŋ ŋa n miŋ niŋ wo pootoo la. Niŋ a be domoroo la, a buka a fo bisimilla, niŋ a si kinoo domo. A buka a fo bisimilla, n si a la kinoo domo fo n konoo ye faa tep. Niŋ a be a la musoo futuu la, a buka a fo bisimilla, n ka a la musoo fanaŋ futuu le, a ka a futuu ɲaamiŋ. Kuu wo kuu niŋ a ka a ke doroŋ, a buka a fo bisimilla. Dulaa wo dulaa niŋ a be duŋ na jee, a buka a fo bisimilla. Nte fanaŋ i si a je nte fanaŋ ŋa duŋ a fee jee to. A ko a ye ko, hee, nte de moo le be nte bulu, wo mu wo tanoo le ti. Ate buka kuu ke, hani niŋ a be sii la siiraŋo kaŋ, a ka a fo bisimilla. Nte n buka siidulaa soto noo, n buka kinoo domo noo, n buka jiyo miŋ noo, feŋ te miŋ ye a loŋ ko a si daafeŋo maakoyi noo meŋ si a soto noo, kaatu ate buka ɲina Mansa Tallaa too la, kuu wo kuu bisimillahi doroŋ. Woto m baadiŋolu, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ a ye nafaa soto, m bee si n hakkiloo tu jee. Misilimoolu si a fo ko bisimillah, ka a foloo niŋ i la keebaaroolu la aniŋ i la kumakaŋolu, fo i si barakoo soto noo niŋ Maariyo too la, aniŋ i si deemaaroo soto noo niŋ Maariyo la semboo la, aniŋ a la hinanteeyaa. Misilimoo si a la baaroo foloo niŋ bisimillah, aniŋ a la kumakaŋolu fo Mansa Tallaa si a deemaa ka a maakoyi, fo a si a timmandi noo kayira kono. Aniŋ a si soŋ a ye fanaŋ, baraajoo si soto noo jee. Kaatu Ala, ate le Maariyo ti meŋ, لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. A buka kuu ke sembe koteŋ si a ɲininkaa noo, muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ ke, wo ti jee. Wo le ye a tinna, i si kuu kendoo baara noo, niŋ a diyaata a ye, a te a muta la i ye. Bari nak, i si a foloo niŋ bismillahi rahmani rahim. Pour ɲiŋ kamma doroŋ a si a muta i ye. A naata Mansa Tallaa la yaamaroolu kono ko, niŋ misilimoo be baaroo foloo la, a si a foloo niŋ bisimillahi. Muŋ to, niŋ i taata Suuratu Huud, kabiriŋ Mansa Tallaa be Annabilaa Nuuhun yaamari la, fo a si a la kuluŋo borindi, meŋ daafeŋolu meŋ ɲanta ka naa la bii, i bee be tara la ɲiŋ kuluŋo kono, woto wo luŋo wo kuluŋo kummaayaata baake le. Anduŋ baabaliŋolu warata, jiyo be boroo kaŋ, a be bo kaŋ duuma fanaŋ, ko a ka bo santo ɲaamiŋ. Wo mu luŋo le ti meŋ, sunoo luŋo lem, kijafaroo luŋo lem. Bari Annabilaa Nuuhu, kabiriŋ a niŋ hadamadiŋolu niŋ daafeŋolu dunta kuluŋo kono, Ala ye ɲiŋ ne fo a ye ko, i la ɲiŋ kuluŋo, a la masiŋo meŋ ka a borindi wo lem bisimillah. Anduŋ baabaliŋo te tus noo la a la. بسم الله مجراها ومرساها. Wo le ye kuluŋo borindi fo a teerta على جبل الجودي. A teerta kayira kaŋ aniŋ kiisoo niŋ tankoo. Woto misilimoo si jiki ko, kuu wo kuu niŋ i be a foloo la, niŋ kuu kendoo lem, i ye a foloo niŋ bismillahi rahmani rahim, Ala si a timmandi noo kayira kono, Ala si a timmandi noo maakoyiroo kono, aniŋ ka soŋ baraajoo la jee. بسم الله مجراها ومرساها. Bisimillahi le be ɲiŋ kuluŋo borindi la, ate le be a londi la fanaŋ a la teeri dulaa, a la loo dulaa. Mansa Tallaa ye yaamaroo dii misilimoolu la hani kabii, ka a foloo niŋ annabiyomoolu la, ko niŋ ali be diyaamu la, niŋ ali be kuma la, ali si a foloo niŋ bismillahi rahmani rahim. A ye a foloo niŋ n na annabiyomoo, n na kiilaariyaamoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A ko a ye ko kabiriŋ Alkuraanoo be jii la kiilaa kaŋ, bere huwo kono, Kaaru Hiraa'in, Jibril jiita kiilaa kaŋ, a keta beŋ-ɲooyaa foloo ti saŋo niŋ bankoo teema, pour liimaaniyaa nooroo ye duŋ hadamadiŋo sondomoo kono. Jibril ye a yaamari muŋ ne la, wo le mu ɲiŋ ti, اقرأ. A be muŋ ne karaŋ na? باسم ربك الذي خلق. Wo le Mansa Tallaa too. Kuu wo kuu niŋ i be a foloo la, Muhammad kumakaŋo, i si a foloo niŋ i Maariyo too la. Anduŋ i Maariyo too, wo le بسم الله الرحمن الرحيم. Ɲiŋ kuwolu bee, aniŋ ɲiŋ kuwolu tanoolu, wo le ye a tinna lonnaalu ye a fo ko Alkuraani karanna, tumoo meŋ na a be Alkuraanoo karaŋ na, soora wo soora niŋ a ye a dati, ka a fo ko بسم الله الرحمن الرحيم, wo le mu ɲiŋ ti ko, Mansa Tallaa too, wo le mu n na foloo dulaa ti. Mansa Tallaa too, wo le mu n na foloo dulaa ti. بسم الله ابتدائي. Lonnaa doolu ko, feeloo le bi jee. Wo le mu ɲiŋ ti أبتدئ بسم الله. Mansa Tallaa too, m be n na kumoo foloo la niŋ Mansa Tallaa too la. M be n na karaŋo foloo la niŋ Mansa Tallaa too la. الله, ate le mu Ala too ti. Ate mu Ala too le ti meŋ domandiŋ moo si a fo noo ko a dammaa le mu Ala too ti. Wo le ye a tinna i ka a fo ko كلمة الله فهو علم على معبود وهو ربنا سبحانه وتعالى. Ate naata le ka yitandiroo ke daafeŋolu la, ko ɲiŋ too ate le kallankeyaata fo daafeŋolu bee si a batu. Daafeŋolu bee si a batu. Hadamadiŋolu, jinoolu, malaayikoolu, beeyaŋolu, daafeŋolu mennu maŋ niyo soto, ko bankoo, looloolu, sanfata warawuloolu, aniŋ daafeŋ koteŋolu meŋ maŋ loŋ, i bee ka ɲiŋ too le batu. Alkuraanoo le ye a fo, وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Hani bere konkoo meŋ i ka tambi a la, a be looriŋ, a ka Mansa Tallaa too finkoŋ. Ala ko ite le maŋ a loŋ doroŋ, a ka Ala too finkoŋ ɲaamiŋ. Allah, ate le mu Mansa Tallaa too ti. A dammaa. Ɲiŋ Ala too toomaalu bee, lonnaalu ko, a ka naa le pour ka yitandiroo ke jumaa le mu Allah. Ko, Araabu karannaalu ka a toolaa ɲaamiŋ الوصف, ka naa mankutuyandiroo ke. Ka Mansa Tallaa, Allahu too, Ala toolu toomaalu mennu tuta jee, too 90 aniŋ sewo muumee, wolu bee naata le pour ka Allahu describe, ka a yitandi hadamadiŋolu la, muŋ ne mu Allahu ti. Kaatu, niŋ i ko Allahu, i si a fo noo ko Arrahman. Ate le mu mansoo ti meŋ keta hiinante mansoo ti, balafaa mansoo ti, duniyaa niŋ laakira. Arrahim, ate le mu neema mansoo ti, a la misilimoolu ye, a la liimaaniyaa moolu ye. Almaliku, ate le mu mansakee ti, a la mansayaa maŋ naanee soto. Alquddusu, a be seneyaariŋ lew. Ɲiŋ bee ka Ala le describe. Ŋa ɲiŋ ne fo nuŋ ko n na ɲiŋ kacaa labaŋo, ko Allahu wo le mu Mansa Tallaa too faŋo ti. Ala toolu meŋ naata sariyaŋo kono, a taata fo 99. Bari Allahu, lonnaalu ko wo le mu Ala too faŋo ti. Kaatu ate le mu too ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ fasaroo soto. I te a fo la noo ko Allahu wo le mu mansoo meŋ be teŋ niŋ teŋ. Bari ɲiŋ too toomaalu bee i naata le pour ka fatanfansoo ke Allahu mu meŋ ti. Niŋ i ko Arrahman, a ka Allahu le yitandi. Arrahim, Allahu mu meŋ ti, a ka wo le yitandi. Al-Alim, a ka wo le yitandi. Al-Malik, ko ate le mu mansoo ti. Al-Quddus, mansoo le meŋ be seneyaariŋ. Assalamu, Ala too le mu, bari hani kabi Allahu a ka wo le yitandi. Al-Mu'minu, Mansa Tallaa too le mu, bari a ka Allahu le yitandi hani kabi. Al-Muhaymin, mansoo meŋ keta maralaa ti. Al-Aziz, mansa buuɲaariŋo. Al-Jabbar, mansoo miŋ ye a loŋ ko a be warariŋ. Al-Mutakabbir. Ɲiŋ bee mu feŋ ne ti, niŋ i ye a nooma, Ala toolu niŋ i ye i nooma, niŋ i ko Allahu doroŋ, itolu ka naa le ka Allahu la mankutoolu yitandi misilimoolu la liimaaniyaa moolu. Wo le ye a tinna ulamaul usul aniŋ fiki karannaalu, i ko اسم غير مشتق البتة. I ko lisimoo le mu, too le mu, miŋ maŋ boodulaa soto. Niŋ i ye a je i ko a maŋ boodulaa soto, ate Allahu, wo le mu ɲiŋ ti ko Araabu kaŋo, a ka fara le kumoolu ka bo wo dinkiraalu to. Kuma wo kuma niŋ i ye a sumaŋ doroŋ, niŋ nahu karaŋo kono, i si a fo noo ko ɲiŋ kumoo a bota dulaa kaari le to, Araabu kaŋo kono. Bari Allahu maŋ wo soto nak. Allahu ate maŋ bo dulaa wo dulaa to. A naata le doroŋ hadamadiŋo ye a je wo ɲaama. Doolu ye a fo ko, i ye a bondi aliha le bala. Aliha Araabu kaŋo to wo lem a tenkunta. Kaatu Allahu Mansa Tallaa too le ka hadamadiŋo tenkundi noo. Hadamadiŋo puru a ye tenkuŋ, a ye dankeneyaa soto, a ye duniyaa kayiroo soto aniŋ laakira, Ala too finkuŋo dammaa le ka wo dii sondomoo la. Sondomoo la tenkuŋo, aniŋ a la jusoo la sumuyaa. Alkuraanoo le ye a fo, a ko, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Doolu ye ɲiŋ ne fo ko, Allahu feŋ nem miŋ ye a loŋ ko i ye a bondi waliha le bala. Anduŋ wo Araabu kaŋo to wo lem niŋ hadamadiŋo keerikeerita, a maŋ a la taa dulaa loŋ kotenke, a maŋ naa a la fo kumoo loŋ kotenke. Kaatu, ate mu mansoo le ti meŋ, a la tooɲaa mankutoolu, sondomoolu bee le keerikerita, i bee le jaakalita, i maŋ feŋ loŋ a la kuwo to. Mansoo le meŋ niŋ i lafita a la kuwo kisikisi la, niŋ i maŋ i keeku i si halaki. Wo le ye a tinna Kiilaa ko, misilimoolu, ali Mansa Tallaa la daafeŋolu kisikisi, fo ali si liimaaniyaa noo. Bari Mansa Tallaa jaatoo, ali kana wo kisikisi, ali bi naa halaki la le. Kaatu a la mankutoolu, aniŋ a la semboo, a maŋ kuŋ a la daafeŋ kiliŋ kaŋ, a maŋ kuŋ sako naŋ hadamadiŋo meŋ be lanfuriŋ teŋ. Annabilaahi Muusa alayhi salaatu wa salaam, annabiyomoo lem. Annabiyomoolu duŋ, i ka semboo soto baake Ala maafaŋo la. Bari kabiriŋ a pareeta ka Mansa Tallaa je, a la kumakaŋolu la moyiroo koolaa, Ala ko a ye ko i maŋ a semboo soto. A ye a nooma fo Ala ko a ye ko beroo juubee, niŋ a meeta i be n je la tumandoo baa to, فسوف تراني. Bari kabiriŋ Mansa Tallaa la semboo funtita beroo kono, puru Muusa si a je noo, جعله دكا وخر موسى صعقا. Alkuraanoo ye wo le fo. Beroo nunkuta le, a keta foɲo ti, a tiita. Muusa boyita bankoo kaŋ. Anduŋ Ala la semboo meŋ funtita jee, lonnaa doolu ko, hani jaajee kesoo a maŋ a sii. Wo le ye beroo ke bere munkoo ti, Muusa boyita bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna, Allahu too le miŋ ye a loŋ ko a warata baake le. Wo koolaa m be meŋ dii la daal wo lem, فالله اسم جامد لم يسم به غير الله. Lisimoo lem, too lem meŋ be simbiriŋ, a nene maŋ woyi, i nene maŋ a toolaa daafeŋ koteŋ ne meŋ maŋ ke Mansa Tallaa ti. Feŋ ne te keriŋ duniyaa niŋ laakira meŋ, a too mu Allahu, niŋ a maŋ ke Ala ti. Moo si i la jikoo sembendi a kaŋ, moo si liimaaniyaa Ala ma, moo si sila a la yankankatoo la, aniŋ a la semboo, hadamadiŋo si durukoto Ala la yaamaroo, a si a nooma. Arrahman Arrahim, itolu mu too fula le ti miŋ ye bondi balafaa le kono, wo lem Arrahmatu, neemoo niŋ balafaa aniŋ hinantee. Ka a samba nak, ka a sumaŋ niŋ kumakaŋo la meŋ, a timmata baake le Araabu kaŋo kono. Arrahman Arrahim. Mansoo lem miŋ ye a loŋ ko a ka balafaa a joŋolu ye duniyaa niŋ laakira. Duniyaa Ala ka balafaa joŋolu bee le. Laakira le fatanfansoo ka soto, bari duniyaa Ala ka balafaa joŋolu bee le ye. Misilimoolu, misilimoolu tanoolu, Ala batulaalu, Ala sookilaalu, ɲinnu bee Ala la mankutoo i kaŋ duniyaa kono jaŋ wo lem Arrahman. Niŋ wo nte nuŋ masiiboo si ke. Niŋ wo nte nuŋ masiiboo si ke. Wo le ka a tinna i si tara suutu tili Ala batoo la, i ye moo je, ate be kuu to meŋ Ala maŋ lafi a la, bari wo ɲaa wo ɲaama, niŋ i maŋ i keeku Ala harijee si firiŋ ka tambi ite la. Kaatu Allahu mu Rahman le ti jaŋ. Bari laakira loo luŋo a be ke la Rahim le ti. Wo le ye a tinna dinkiraa doo, a ko, الرحيم بالمؤمنين. Ate lem balafaalaa ti, ate lem yanfalaa ti, ate lemu neema mansoo ti laakira, liimaaniyaa moolu la, بالمؤمنين في الآخرة. Jee wo nak, fatamfansoo be soto la jee. Wo le ye a tinna Ibnu Jarir ko, الله هو الرحمن لجميع الخلق في الدنيا والرحيم بالمؤمنين في الآخرة. A ko Mansa Tallaa ate lem Rahmaan, neema mansoo ti, a daafeŋolu bee ye duniyaa kono. Ate lem Rahiim, neema mansoo, liimaaniyaa moolu ye laakira kono. Rahmaan nak aniŋ Rahiim i fatata le. Rahmaan ate daa la i ye a toolaa hadamadiŋo la walla daafeŋ koteŋ. Wo mu Ala too dammaa le ti, komi Allahu kata Ala too dammaa le ti. لا يسمى به غيره. Aniŋ Rahiim fatata le. Bari Rahiim, ate mu feŋ ne ti meŋ Ala ye a toolaa daafeŋ koteŋ na meŋ maŋ ke Ala ti. Kiilaa Ala ye a toolaa Rahiim. Anduŋ Rahiim mu Ala too le ti. Wo le ye a tinna Rahiim aniŋ Rahmaan i fatata le. Ate daa la i ye hadamadiŋo toolaa Rahmaan, waranto malaayikoo, waranto jinoo, waranto kuu koteŋ. Bari Rahiim, Mansa Tallaa ye kiilaa toolaa Rahiim. Ko balafaalaa lem a la mantoolu ye. رؤوف رحيم. Musaylimatul Kadhab, wo lem kiilaa la jawubaa lem, a be Al Yamama bankoo kaŋ nuŋ. A nene ye a faŋ toolaa Rahmanul Yamama. A ko ate lem Yamamankoolu la Rahmaan ti. Bari kabiriŋ a ye wo too kankulaa le, Ala ye a halaki kiilaa la saahiboolu bulu, wo koolaa Ala ye a la too taa, a naata mankutoo nakindi jee meŋ ye a loŋ ko mankutu jawubaa lem. Kaatu moo bi ka a too fo, i maŋ a fo ko faniyaamoo. Musaylimatul Kadhab, faniyaalaa baa. A too fota daa wo daa, i si a fo ko faniyaalaa baa. Ala ye wo mankutoo le taa, a ye a nakindi a too kaŋ fo janniŋ alkiyaama looluŋo. Musaylimatul Kadhab. Kaatu a ye too le taa meŋ Ala dammaa le taa mu, a ko ate mu wo le ti. Mansa Tallaa too, doolu bi jee a daata le, i ye a toolaa hadamadiŋo la, waranto feŋ koteŋ. Bari a la too doolu, a ti daa la burayi a maŋ daa i ye a toolaa feŋ koteŋ na niŋ a maŋ ke Maariyo ti. Kaatu ŋa a je ko Mansa Tallaa ka hadamadiŋo toolaa Samian Basiran. Anduŋ Samiu Ala too lem, Basir Ala too lem. Sooroo ɲiŋ naŋ meŋ m be a kono teŋ, wo lem Suratul Fatiha. A ye fisamanteyaa soto miŋ ye a loŋ ko a be keerikeeriliŋ Fatiha le. Soora koteŋ maŋ a soto de, Alkuraanoo kono. Wo le ye a tinna sooroo le meŋ warata baake. I ka ate dammaa le karaŋ saliwaatoo kono. A dammaa saliwaatoo kono. Wo koolaa, dinkiraa wo dinkiraa, dulaa wo dulaa diyaata i ye Alkuraanoo kono, i si a laa Fatiha kaŋ. Bari Fatiha maŋ falindiroo soto saliwaatoo kono. Wo fisamanteyaa, a dammaa le ye wo soto saloo kono. Anduŋ arkaŋ wo arkaŋ fanaŋ i si a naati de. Wo fanaŋ mu feŋ ne ti meŋ Fatiha dammaa le ye wo soto. Sooroo la waroo aniŋ a la buuɲaa, nafaa jamaa be a kono. I ye a toolaa Al-Fatiha, kaatu i ka saloo yele niŋ sooroo la. Anduŋ caaboo lem fanaŋ meŋ si duniyaa nafaa niŋ laakira nafaa yele noo hadamadiŋo ye. Wo le ye a tinna i ye a toolaa Al-Fatiha, yelerilaa. Duniyaa kayiroo, laakira kayiroo, caaboo lem a ti, ate Fatiha. I ka a toolaa fanaŋ ko Sifa'u, wo lem jaararoo. Kaatu ate, a si hadamadiŋo sondomoo jaara, a si a la jankaroo jaara, a si hadamadiŋo daajikoo fanaŋ jaara noo, ate Suratul Fatiha. Kulloo jamaa le be a kono. Ŋa a miira taaliboolu ye a loŋ ne. I ka a toolaa fanaŋ Al-Waqiya, wo lem tankaraŋo. A si hadamadiŋo tanka noo kuu jawoo la. Misilimoo si dankeneyaa Al-Fatiha la, a ka a karaŋ saliwaatoo la, aniŋ saliwaatoo tanoolu. A be a nafaa je la le. Al-Waqiya, tankaraŋo lem. Anduŋ i ka a toolaa fanaŋ Al-Kafiya, i ko ate kaaɲanta le. Niŋ i ye a je i ko a kaaɲanta le, wo lem ɲiŋ ti ko, feŋ wo feŋ i ka a ɲini Alkuraanoo kono, niŋ a muruŋ Suratul Fatiha kono, i be a tara la jee. I ka a toolaa fanaŋ Al-Asasul Quran, ate lem Alkuraanoo muumee le fondomaŋo ti. Niŋ a te jee doroŋ Alkuraanoo be boyi la le duuma. Asasul Quran. Ate lem Ummul Quran, Alkuraanoo baamaa, i ka a toolaa wo la fanaŋ. I si a toolaa Suratul Kanz, wo le mu mangasiinoo sooroo. Komi kulloo mangasiinoo, Alkuraanoo la mangasiinoolu bee be nukundiŋ Fatiha le kono. Doolu ko i ye a toolaa Suratul Kanz, kaatu i ye a bondi laareesoo, Mansa Tallaa la laareesoo duuma, mangasiin baa meŋ bi jee, miŋ ye a loŋ ko a ka a fo ko a te baŋ na burayi duniyaa niŋ laakira, Suratul Fatiha i ye a bondi jee, لأنها نزلت من كنز تحت العرش. I ka a toolaa fanaŋ Sab'ul Mathani. Ɲiŋ kamma, i ko aaya 7 le mu, wo le ye a tinna i ye a toolaa wo la. Doolu ko hani, a jiita le siiɲaa fula kiilaa kaŋ, wo kamma i ye a toolaa Sab'ul Mathani. I ka a toolaa Albasmalatu. Jumaalu le ka a toolaa Albasmalatu? Wo le mennu ko Bismillahi Rahmani Rahimi, aaya kiliŋ ne mu Suratul Fatiha kono. I ye a loŋ lonnaalu waaliita jee le. Lonnaalu ko, Bismillahi Rahmani Rahim, doolu ko, a maŋ tara Suratul Fatiha kono. A tarata Suratul Fatiha kono ɲaamiŋ, wo le mu a be sooroolu la foloo dulaa to ɲaamiŋ doroŋ. Bari sooroo la foloo dulaa, wo le mu Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wo le ye a tinna niŋ doolu be sali la, wolu buka Bismillahi Rahmani Rahim kafundi jee. I ka a dati doroŋ ka a fo ko, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Doolu ko a maŋ tara jee. Bari mennu ko a jiita a kaŋ ne, a be sooroo faŋo jaatoo le kono, wolu ka ɲiŋ sooroo toolaa Suratul Basmala. I ka a toolaa fanaŋ An-Nur, ko nooroo le mu. A ka sondome nooroo dii moo la. I si a toolaa Ruqiyatu, wo le mu moosiroo. A ka jankaroo fanaŋ jaara. I ka a toolaa Duwaawu, ko duwaa le mu, duwaaraŋo le mu, haaji jaaroolu bi jee. I ka a toolaa Masala, kaatu fiki masaayiloolu bee a be a kono le. N baadiŋolu, a ka boŋ ko waatoo banta, n si loo jaŋ fo waati koteŋ. Fatiha la barakoo aniŋ Alkuraanoo muumee, Alamaa Mansa Tallaa ye a jindi Gambiya bankoo kaŋ, aniŋ misilimoolu la bankoolu muumee bee kaŋ. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baadiŋolu, assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N na ɲiŋ kacaa meŋ tambita teŋ, Fatiha la kummaayaa, n be wo le kono nuŋ. Hani kabii sooroo ɲiŋ a toolu siyaata baake. I ka a toolaa hani kabii Suratul Munajat. Kaatu ate le mu kacaaraŋo ti, niŋ joŋo lafita a Maariyo kacandi la saliwaatoo kono. I ka a toolaa hani kabii Suratu Tafwid, niŋ joŋo pareeta ka a faŋ seyi Ala ma, a si Suratul Fatiha karaŋ, a si a faŋ seyi Mansa Tallaa la. Hani kabii i ka a toolaa Suratu Su'al, wo le mu ɲiŋ ti ko ɲininkaaroo sooroo le mu, kaatu i ka ɲininkaaroo ke Mansa Tallaa la jee to kuu la meŋ, wo le kummaayaata kuwolu bee ti, wo le mu tiliŋo ti. Ihdina sirata al-mustaqim. I ka a toolaa Ummul Kitab, ate le mu kitaaboo baamaa ti. Hani kabii i ka a toolaa Salat, kaatu a ka naa le saliwaati wo saliwaati, aniŋ arkaŋ wo arkaŋ kono. Hadiisi jamaa le naata a la fisamanteyaa kono. Ŋa hadiisoo muta Abi Sa'id ibn al-Mu'alla bulu, radiyallahu anhu. A ko, n nene tarata salidulaa to, n be saloo kaŋ, Ala la kiilaa ye n kumandi, sallallahu alayhi wa sallam. Bari n maŋ a danku, kaatu n be saloo le kono nuŋ. Fo kabiriŋ n pareeta saloo la, n naata ka i danku kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam. A ko n ye ko, ya Aba Said, muŋ ne ye a tinna i maŋ naa n danku kabiriŋ ŋa i kumandi? A ko, n ko a ye ko, ya Rasulallah, n be saloo le kono nuŋ, wo le ye a tinna n maŋ i danku. A ko kiilaa ko a ye ko, fo duŋ i maŋ Alkuraanoo karaŋ, a ka a fo ko, يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Fo duŋ i maŋ wo karaŋ? Mansa Tallaa ka a fo jee to ko, alitolu moolu mennu toŋondita, niŋ Mansa Tallaa ye ali kumandi, ali ali la dookuwolu bee bula, ali ye naa danku Ala la. Niŋ Ala la kiilaa ye ali kumandi, tuma wo tuma, ali be kuu wo kuu to, ali a tu jee, ali ye naa danku. Fo duŋ i maŋ wo karaŋ Alkuraanoo kono? Woto yaarafaŋ niŋ misilimoo be saloo la, kiilaa ye i lenka, i ɲanta saloo tu la jee, i ye naa i ye danku kiilaa ma. Kaatu Alkuraanoo le ye a fo. إذا دعاكم لما يحييكم. Niŋ a ye ali kumandi kuu la meŋ wo ka ali balundi duniyaa niŋ laakira. A ko kiilaa tententa a ko a ye ko, fo duŋ i maŋ lafi ɲiŋ maŋ ke i la hamoo ti, ŋa i londi Alkuraani sooroo la, meŋ ye a loŋ ko ate le warata sooroolu bee ti Alkuraanoo kono. Ate le buuɲaata i bee ti nak. Janniŋ i ka funti misiroo kono. A ko a ye ko n lafita a la kay. A ko a ye n buloo muta. A ka n kacandi fo kabiriŋ a pareeta ka finti misiroo kono. N ko a ye ko, يا رسول الله، إنك قلت لأعلمنك أعظم سورة في القرآن. Ite le ye a fo n ye nuŋ ko, n be i karandi la, n be i londi la sooroo meŋ buuɲaata sooroolu bee ti Alkuraanoo kono, sooroo meŋ warata sooroolu bee ti Alkuraanoo kono. A ko a ye ko haa, a ko kiilaa ko a ye ko haa. Wo sooroo wo lem الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين, fo sooroo banta. A ko kiilaa ko a ye ko الحمد لله رب العالمين sooroo, n ka wo le fo i ye. Ate lem السبع المثاني meŋ Ala ye a jindi n ye. Ate lem aaya worowuloolu meŋ Ala ye a jindi n ye. I maŋ ɲoŋo soto Alkuraanoo kono. I maŋ ɲoŋo soto Tawraat kono aniŋ Injiil. I ye ɲiŋ muta Ubay ibn Ka'ab bulu, radiyallahu anhu. A ko kiilaa ye a banke, a ko, Ala nene maŋ kumakaŋo jindi Tawraat warantu Injiil, meŋ niŋ Alkuraanoo si, meŋ niŋ Suuratul Faatiha si tembe noo. Ate lem Ummul Qur'an, ate lem السبع المثاني. Mansa Tallaa ye a talaa a niŋ a la joŋo teema. Kara kiliŋo, Mansa Tallaa dammaa le taa mu. Wo kara doo, Ala la joŋo le taa mu. Niŋ i ko بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. Wo kumoolu bee Ala dammaa le taa mu. Niŋ i ko اهدنا الصراط المستقيم, fo janniŋ i be a fo la ko ولا الضالين, wo kumoolu bee, ite joŋo, ite karannaa, ite sallaa, ite le taa mu wo ti. Wo le ye a tinna a ko وهي مقسومة بيني وبين عبدي نصفين. Ŋa ɲiŋ muta hani kabi ko alhamdu, tenturoo lem miŋ ye a loŋ ko ate lem dooyaa niŋ kajafiroo tanoo ti. Kabiriŋ Mansa Tallaa ye joŋolu neema, neemoo meŋ a juloo te joo la noo buray, tuma meŋ na Ala ye i sotondi, ka i bondi sotobaliyaa kono. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Kabiriŋ Ala ye i sotondi ka i bondi sotobaliyaa kono, tuma meŋ na i te keeriŋ, wo neemoo hadamadiŋo maŋ semboo soto ka wo juloo joo. Bari Mansa Tallaa maŋ daŋ jee to, a naata ka sondomoo dii i la aniŋ hakkiloo. I ka miiroo ke jee, ka i la haajoolu jaara kulloo niŋ bankee kono. I si hadamadiŋo je, a si daafeŋ baa kuluu, a ye ke a la joŋo ti. Feŋ maŋ wo saabu fo a ye hakkiloo meŋ dii i la i sondomoo kono. Wo fanaŋ naata ke neemoo ti meŋ hadamadiŋo maŋ juloo joo noo. Wo koolaa, a naata i sabatindi, i suufoolu a ye i bee kendeyandi. Fo A ye farloolu mennu laa i kaŋ, i si a ke noo. Wo koolaa a naata harijee fanaŋ bundaa yele i ye. Sene dinkiraalu to, aniŋ mecce koteŋolu, fo i la baluwo si sooneyaa noo. Wo koolaa a naata futuwo sooneyandi i ye. Wo koolaa a naata i harijee diŋolu la. Neemoolu daalu miŋ ye a loŋ ko lonnaalu ko moo te a bee kontee la noo. Kabiriŋ wo keta, woto a keta farloo ti Ala la joŋ wo joŋ kaŋ, a si Mansa Tallaa tentu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tuma meŋ na ntolu maŋ julujoo soto noo niŋ Maariyo teema, woto book farloo lem n si a tentu. Ate tenturoo aniŋ jayiroo, i ko i fatata le. Almadhu walhamdu. I ko jayiroo, almadhu, ate le timmata tenturoo ti. Kaatu, i si feŋ jayi noo, miŋ ye a loŋ ko a be baluwo kaŋ, walla a faata le, walla niyo be a la, waranto feŋ ne meŋ a maŋ ke niilamaa feŋ ti. Hadamadiŋo ka kinoo jayi faŋ aniŋ dinkiraa. Hadamadiŋo ka waatoo jayi, bari tenturoo wo ka ke Mansa Tallaa le ye. Xanaa aniŋ daafeŋ koteŋ meŋ hakkiloo be a la. Bari tenturoo muumee a be muruŋ na Ala dammaa le kaŋ. Walillahi alhamdu wa shukru. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye bankeeroo ke. A ko Ala too finkuŋo meŋ fisiyaata finkondiroolu bee la, wo lem la ilaha illa Allah. Wo lem kumakaŋo meŋ fisiyaata kumakaŋolu bee ti. La ilaha illa Allah. Bari a ko duwaa meŋ fisiyaata duwaalu bee ti, wo lem alhamdulillah. A naata ɲiŋ bankee koteŋ ke, a ko Ala nene maŋ joŋo harijee neemoo la. A ye a jindi a joŋo kaŋ. Joŋo naata Ala tentu, ka a fo ko alhamdulillah. Niŋ wo keta tuma wo tuma, Ala si naa neema koteŋ jindi wo joŋo kaŋ, meŋ fisiyaata a la neema foloo ti. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ko, la in shakartum la azidannakum. Niŋ ali ye tenturoo ke, m be neemoo jiidindi la le. Niŋ ali ye tenturoo ke, m be neemoo lafaa la le. Tenturoo a ye nafaa soto baake. Kaatu i ko, alhamdulillahi, harafu seyi le bi jee, arijana bundaalu fanaŋ mu harafu seyi le ti. Kiliŋ wo kiliŋ mu caaboo le ti, fo Ala la joŋo si duŋ noo arijana kono. Ya Rabbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika. Hani kabi Suratul Fatiha la fisamanteyaa, m be wo le kono, a maŋ baŋ foloo. Ŋa ɲiŋ ne fo nuŋ ko, ŋa a muta Abdullahi ibn Omar bulu ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a nene ye kacandi ko, Ala too finkuŋo meŋ fisiyaata Ala toolu bee ti, wo lem la ilaha illallah. Bari duwaa meŋ fisiyaata duwaalu bee ti, wo lem alhamdulillah. Kaatu, lonnaalu ye ɲiŋ ne bankee ko alhamdulillahi, harafu seyi le be a kono, arijana bundaalu mu harafu seyi le ti, bundaa seyi le ti, kiliŋ wo kiliŋ si ke noo arijana bundaa caaboo ti. Anduŋ, Mansa Tallaa nene maŋ joŋo so harijee la, waranto a ye neemoo jindi a kaŋ, joŋo naata Ala tentu, fo doroŋ i si a je Mansa Tallaa si neemoo jiidi ka tambi a be ɲaamiŋ nuŋ. I ye a muta hani kabi i ko Kiilaa ye ɲiŋ bankee ko, Ala la joŋ kiliŋ nene ye Mansa Tallaa tentu. Tenturi ɲaa meŋ malaayika fuloolu mennu be a dendeŋolu la, ka safeeroo ke, i maŋ a loŋ i ɲanta wo baraajoo safee la ɲaamiŋ. Joŋo ɲiŋ ye ɲiŋ ne fo, ya Rabbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Kabiriŋ a ye wo fo, malaayikoolu jakalita. I ye Mansa Tallaa ɲininkaa, i ɲanta ɲiŋ kumoo safee la ɲaadii le. Ala ko i ye ko, n na ɲiŋ joŋo duŋ, a ye muŋ ne fo? A ye a tara ate le ye a loŋ. Malaayikoolu ko a ye ko, i la joŋo de, a ye ɲiŋ ne fo: لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Ala ko i ye ko, ali kumakaŋo safee, a ye a fo ɲaamiŋ doroŋ. Baraajoo wo be nte le bulu, niŋ a naata n waliŋ tuma wo tuma, n si a joo. Wo le ye a tinna Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ka Mansa Tallaa tentu nuŋ niŋ ɲiŋ kumakaŋolu mennu ka naa teŋ: اللهم لك الحمد كله، ولك الملك كله، وبيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله. الحمد لله رب العالمين. Rabbu, ate le Maariyo ti, meŋ ka daafeŋolu kuluu. A ka le kuluu niŋ ka i harijee baluwo la. Baluwo harijee a be Ala dammaa le bulu. Kaatu a ye saaboolu le daa meŋ ka baluwo naati, bari wo saaboolu ye kooma la, semboo meŋ ka diiroo ke, wo mu Ala le ti. Saaboolu mu farloo le ti fo hadamadiŋo si a nooma, daafeŋo si a nooma fo a si baluu noo. Wo lem ka ɲiŋ dookuwolu mennu ke teŋ. Bari janniŋ i be a loŋ na ko Ala lem soorolaa ti, i si dookuulaa baa je a te feŋ soto la noo. Waati doo bi jee a la baluwo faŋ, a si kori a la. Wo le ye a tinna, هو رب العباد، يربيهم بأغذيتهم وسائر أسباب بقاء وجودهم. Aniŋ feŋ wo feŋ saaboo meŋ si a tinna noo hadamadiŋo si tu noo duniyaa kono, waranto daafeŋo si tu noo duniyaa kono, wo bee be Ala le bulu. Niŋ hadamadiŋo lem, Ala le ka niyolu kuluu niŋ a la neemoolu la. Niyolu ka baluu niŋ Ala la neemoo la. Wo le ye a tinna i ka a toolaa Rabbu. الحمد لله رب العالمين. Ate le ka sondomoolu balundi fanaŋ ka i kuluu niŋ liimaaniyaa nooroo la. الحمد لله رب العالمين. Ate le ka Ala batulaalu niyolu kuluu, i si Ala la sariyaŋo nooma noo, a te koleyaa la i fee, a te kuliyaa la i fee fanaŋ. Hani kabii, الحمد لله رب العالمين. Kaatu sariyaŋo mu feŋ ne ti meŋ moo wo moo si a nooma noo, i maŋ niikuyaa soto jee, wo mu Ala tentubaa le ti. I si a loŋ ko a Maarii, Ala le ye a niyo kuluu, niŋ wo nte hadamadiŋo te a noo la. Ate le ka Ala kanulaalu fanaŋ, Mansa Tallaa kanulaalu, sondomoolu, ate le ka i kuluu. الحمد لله رب العالمين. Ate le mu daafeŋolu kuluulaa ti. I si a je, Ala la siloolu meŋ si joŋo sutiyandi noo Ala la, i si a ke noo, i te bataa la, i si a ke noo, i te niikuyaa soto la jee, fo sawaroo niŋ niidiyaa doroŋ. قلوب المشتاقين. Ate lem Rahman, ate lem Rahim. Duniyaa neema mansoo, laakira neema mansoo. Wo mu feŋ ne ti meŋ ŋa a fo nuŋ koomanto. Bari Rahmani Rahim, meŋ be nakiriŋ bisimilahi kaŋ, aniŋ Rahmani Rahim, meŋ be nakindiŋ Rabbil Alamina kaŋ, fatanfansoo bi jee. بسم الله الرحمن الرحيم. Wo Rahmani Rahim, wo be sekeriŋ Mansa Tallaa la jaatoo kaŋ, a ka wo le mankutuyandi. بسم الله الرحمن الرحيم. Rabbil Alamin, wo koolaa Rahmani Rahim, wo ka Mansa Tallaa la mankutoo le yitandi. Aniŋ ka misilimoo karandi nuutoo siyaa la, Ala too finkuŋo la. Wo le ye a tinna a ye a fo nuŋ foloo, a naata a fo jaŋ kotenke, tuma meŋ na dinkiraalu maŋ jamfa ɲoo la faŋ. Fo misilimoo si Ala too finkuŋ, a si a kanu noo a sondomoo kono. Kaatu a ka a kanu noo, a ka a kanu ɲaamiŋ, a la nafaa, aniŋ a la sutiyaa Ala ma, A ka lafaa wo le ɲaama. Maliki yawmi ddin, doolu ka wo le karaŋ. I buka saba. I buka alifoo safee, miimu koolaa. Maliki yawmi ddin. Doolu ka a fo Maliki yawmi ddin. Ate le mu mansoo ti meŋ, a dammaa le mu mansoo ti meŋ ye a loŋ ko a la mansayaa maŋ naanee soto. Al mutafarridu bil mulk. Muŋ tuma le mu wo ti nak? Wo le mu alkiyaama looluŋo. Yawmi ddin, wo le mu jooroo luŋo ti. Wo fasaroo maŋ ke ko mansa koteŋ te keeriŋ. Bari a la mansayaa siifaa wo le te keeriŋ. Bari mansayaa wo kay, a ye wo fuulaa le duniyaa kono. Mansoolu siyaata. Anduŋ ate le ka wo mankutoo taa fanaŋ a ye i fuu a la, i ye ke mansa ti. Bari alkiyaama looluŋo, a be wo bee le buusi la hadamadiŋolu niŋ jinoolu bulu, aniŋ daafeŋolu muumee bee bulu, a dammaa too si ke noo mansoo ti. Maliki yawmi ddin. A ye a fo Alkuraana aaya koteŋolu kono: Al mulku yawma'idhinil haqqu lirrahman. A ko wo luŋo, mansayaa tooɲaa tooɲaa mansayaa, a be tala la mansoo la meŋ a too mu Rahman le ti. Ŋa a fo nuŋ ko, a te daa la burayi, i ye feŋ toolaa, feŋ wo feŋ, malaayikoo, jinoo, hadamadiŋo, i ye feŋ toolaa jee Rahman. Alkuraana aaya koteŋ naata ka a fo ko, limanil mulkul yawma? A ko, lillahil wahidil qahhar. Jumaa le ye mansayaa soto bii? Alkiyaama looluŋo le mu. Bii luŋo diŋ, jumaa le ye mansayaa soto? Mansayaa be mansoo ye meŋ keta kiliŋ ti, anduŋ a ye semboo soto ka nootindiroo ke. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maariyo, n ka ite dammaa le batu, n ka deemaaroo ɲini i dammaa le bulu. Anduŋ n maŋ taa feŋ koteŋ batu la de, niŋ a maŋ ke ite ti. N maŋ taa feŋ kiliŋ bayandi la, niŋ a maŋ ke ite ti. N maŋ taa suji la sembe kiliŋ kaŋ, niŋ a maŋ ke ite ti. Yani la na'budu illa iyyaka, wa la natawakkalu illa alayk. Wa hada kamalu ttaati. Ɲiŋ ne mu baturoo ti, baturu ɲaa miŋ ye a loŋ ko a timmata. Baturu ɲaa miŋ ye a loŋ ko a timmata. Suji ɲaa miŋ ye a loŋ ko a timmata. Jiki ɲaa miŋ ye a loŋ ko a timmata. Maariyo, ite le mu deemaarilaa ti. Wa iyyaka nasta'in. Hani kabi a jarita misilimoo a si suuteeroo ke. Baturoo meŋ ka fo jaŋ, Ala dammaa le taa mu wo ti. Bari wuluulaa si batu noo, wo mu baturu ɲaa siifaa doo le ti, meŋ niŋ Ala taa maŋ kiliŋ de. Ala la palaasoo buuɲaa to aniŋ horomoo niŋ ka sila a la, daafeŋ kiliŋ maŋ ɲaŋ na a joosee la. Bari wo koolaa, Ala ye sariyaŋo londi, miŋ ye a loŋ ko daafeŋolu bi jee meŋ ɲanta le ŋa i horoma, ŋa i buuɲaa. Wuluulaa, moo si a batu. I meŋ ye i wuluu, i la alfaa wo alfaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke i la alfaa ti, a la sookoo maafaŋo la, i ɲanta a nooma la. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A jarita le ŋa a fatamfansa, kaatu Alkuraanoo ye a fatamfansa wo le ɲaama. Alkuraanoo ko, fa'budhu wa tawakkal alayh. Mansa Tallaa batu, wo koolaa i ye i faŋ suji Ala ma. Niŋ i ko na'budu, a ka yitandiroo ke ko i sonta joŋyaa la Mansa Tallaa la. I ye soŋ i ye ke Ala la joŋo ti. I ye soŋ i ye ke sabarilaa ti. Ala la yaamaroolu la i si a ke, a la fatandiroolu i si a tu jee, hadamadiŋolu la mantooroo i si sabari a la. I si duɲa fanaŋ Mansa Tallaa la laɲinoolu la, aniŋ a la kiitiyolu. Niŋ i ye ɲiŋ karaŋ i la salawaatoo kono, wo koolaa ite misilimoo, i maŋ ɲaŋ na haaɲi la, i maŋ ɲaŋ na soŋ na kotenke, ka a fo ko daliili jumaa le ye a tinna Alkuraanoo ko teŋ niŋ teŋ. Hani. Wa rida, as-sabru wa rida. I be sabari la le aniŋ ka duɲa Ala la laɲinoolu la, aniŋ a la sariyaŋo, aniŋ a la kiitiyolu. Wo koolaa i si ke Ala tentulaa ti, i si a jayi. I ye alyaqiinoo fanaŋ soto, wo lem ka laa ka dankeneyaa soto Ala ma. Ko i maariyo lem, feŋ ne meŋ be keriŋ, ate le ka i kanta, ate le ka i deemaa, ate le ka yanfoo ke i la junuboolu la, ate le mu i la maakoyilaa ti fanaŋ. I si soŋ ka a batu niŋ ka salawaatoo londi. Salawaatoo la londiri ɲaa nak a fanuta baake le. A soolata misilimoo si a loŋ, a ɲanta seneyaa la ɲaadii le, muŋ ne mu seneyaa ti, jii jamaa le ka moo seneyandi, muŋ ne mu kosoo ti, taymamoo ka ke ɲaadii, salijii mutoo, janaaba kuwo, ɲiŋ bee ɲanta loŋ na le, li iqamati salati, pour ka saloo londi. Misilimoo si soŋ, a si jakoo bondi a la naafuloo kono. A si sunkaroo suŋ, niŋ a waatoo siita, a maŋ lanjuuroo soto. A si taa hijoo la, niŋ a ye naafuloo soto aniŋ jaatu kendeyaa. Ɲiŋ jumla fuloolu, wala ɲiŋ kumakaŋ fuloolu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, a ka yitandiroo ke ko Ala mu kiliŋ ne ti, joŋo ka wo le yitandi. Bari a ka yitandiroo ke ko joŋo ye a faŋ seneyandi sirikeyaa la, ko ate maŋ kafu jee buray. A ka yitandiroo ke ko joŋo ɲiŋ a soolata a maariyo la deemaaroo la. Bari a ka yitandiroo ke ko joŋo ye a faŋ seneyandi ko ate maŋ sembe wo sembe soto. Kabiriŋ i ye Mansa Tallaa jayi fo i pareeta, i naata i la sooloo meŋ, ate le kummaayaata duniyaa sooloo niŋ laakira sooloo bee la, i naata wo daani. Wo lem ihdina sirata almustaqim. Maariyo, Alamaa ye n kanda, Alamaa ye n tilindi siloo la miŋ ye a loŋ ko ate le tilinta siloolu bee ti. N na duniyaa baluwo, Alamaa ye n maakoyi ka tiliŋo yitandi n na doroŋ, n na baaroolu kono, Ala batoolu, duniyaa dookuwolu, Alamaa ye siloo tomboŋ n ye jee, miŋ ye a loŋ ko a be tilindiŋ. Ihdina sirata almustaqim. Kabiriŋ ŋa i tentu, ŋa i jayi, n jikita i la, ŋa i batu, Alamaa ye n tilindi siloo la miŋ ye a loŋ ko a tilinta. Jee a soolata misilimoo si deemaaroo ɲini Ala bulu. Kaatu tiliŋo, ka a ke luŋ kiliŋ, walla waati kiliŋ, a maŋ koleyaa. Bari i ye sabati i la baluwo kono tiliŋo to, fo janniŋ i be faa la, wo mu dookuu baa le ti. Tiliŋo daal feŋ te duniyaa kono meŋ koleyaata a ti. Wo le ye a tinna joŋo ka maariyo daani a si a deemaa, a si a maakoyi, a si sabati tiliŋo kono. Kaatu hani Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye ɲiŋ banke, a ko, Suuratu Hud, Alkuraana sooroo meŋ i ka a too la Suuratu Hud, a niŋ a baadiŋolu, wolu le ye n kunsiɲoo koyindi lew, wolu le ye n kijoo fara, fo n na kunsiɲoo koyita lew. Tuma meŋ na Ala ka a fo n ye ko jee, fastaqim kama umirta. N baadiŋolu, a ka boŋ ko waatoo banta. N si loo jaŋ fo waati koteŋ, insha Allahu subhanahu wa taala. Alamaa n na junuboolu kafari la. Alamaa Mansa Tallaa ye n so tiliŋo la. Bijahi nabiyina al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.